ʻE ʻOtua, mau fakamālō kiate koe, tuku ke mau toe maʻu e monū taimi, mau fanongo ai ki he leʻo fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona, naʻe fakaongo mai kiate kimautolu ʻi he Tohi Tapu. Kole fakamolū homau ngaahi loto maka, pea tatala e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai. ʻOmai mau Laumālie Māʻoniʻoni, tuku ke mau tali angavaivai fakahinohino ʻo e Tohi Tapu, ʻa ia ʻoku totonu ke ne fakahinohino e meʻa ke mau tui ki ai, mo e meʻa ke mau moʻui ʻaki. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, fakaʻapaʻapa atu mei fale ni, ka mau maʻu palu ke fakahoko atu ʻetau polokalama ako Tohi Tapu ko eni, pea mo e kāingalotu Tohi Tapu, pea ʻoku talitali lelei kimoutolu kotoa pē, hoi mo e kāinga ʻoku tau fefelongoaki he polokalama ni. Pea mo kimoutolu hotau siasi ko eni Vahaʻa Ope, fakatauange ʻoku tokamālie e tau kotoa pē ʻo e moʻui mo e meʻa mei ai. Ko ʻetau fononga mai ʻetau ako Tohi Tapu ʻi he tohi puka hono tolu ʻo e tohi Saame, pea tau aʻu mai eni ki he Saame 87. Pea ko e fakakaveinga e Saame ko eni, ko e kite ʻa e fonua ko langi. Kite ʻa e fonua ko langi. ʻOku ʻuhi he taha himi Uēsiliana, himi 501, ʻo pehē, siʻi kaungā mamahia, kau pilikimi ongosia, ʻi he fononga ʻo e moʻui ni. Pea ko e ʻuhi ʻoku pehē ni, mou fakangalongalo siʻi ngaahi kovi mo e ngaahi mamahi e moʻui ni, ʻo hanga ki langi. Pea ʻoku pehē tofu pē mo e Saame 87. Saame 87 ko hono uki ʻa e siasi ke fakangalongalo siʻi ʻetau ngaahi mamahi, ka tau hanga hake ki langi, ke fai mei ai hotau poupou mo e fakalotolahi ki heʻetau fononga kaungā mamahi mo e ʻEiki ʻi he moʻui ko eni. Koeʻuhi ko e fononga mo e ʻEiki ʻi he māmani ko eni, kuo ʻosi talamai pē ʻe he ʻEiki ia, ʻe fehiʻanekina kimoutolu, koeʻuhi ko hoku huafa. Pea kapau naʻa nau hanga ʻo fakatangaʻi au, tāmateʻi, ko e folofola ʻa e ʻEiki, huanoa e meʻa te nau fai kiate kimoutolu. ʻO aʻu ki he tuʻunga ʻe pehē ʻe he kakai, ko e feilaulau ia ki he ʻOtua ʻenau hanga ʻo fakapoongi e kakai ʻoku nau lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku moʻoni pē ngaahi meʻa ko ia ʻi he ʻaho ni. Ka ko hono ʻuhinga leva ke tau kei nofo ai ʻo fai e ngāue ko eni, kapau ʻoku pehē hono fakamamahiʻi, fakatangaʻi, mo e ngaahi lau kovi ʻoku fai kiate kitautolu, koeʻuhi ko ʻetau tuʻu he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e fakalotolahi, he mai Saame 87. Fakalotolahi, ʻoku kite maʻu pē fonua ko langi. Pea ʻoku fai maʻu pē polokalama ko eni he fakakaukau ko ia. ʻOku fakakaukau maʻu pē au ia, ʻoku vave pē ʻosi e taimi. ʻA ia ko e ʻuhinga ko ē ke ʻosi ʻa māmani, ka ko e ʻuhinga ko ē ʻoku vave pē ʻosi hoku taimi ʻoʻoku, ʻosi mo e taimi ʻoʻou. ʻOku ʻikai ke ta ʻilo, talu pē te ta toe fetaulaki, ʻosi ʻetau polokalama ko eni. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tala kiate kimoutolu e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fiemaʻu ke mou fanongo ki ai. Koeʻuhi, he ko e meʻa pē ʻoku tau faʻa lea ki ai he polokalama ko eni, pea tau hoko pē ʻo tau ki ai, talamai pē kiate au ia, fehiʻa e kau faifekau ʻi he faʻa lea ʻoku fai ange kiate kinautolu. Ka mou ʻilo e meʻa mahuʻinga taha, te tau tuʻu kotoa pē ʻa e fakamaauʻanga ʻa e ʻOtua. Ko e uki ko ē ʻoku fai ko ē ʻi 2 Tīmote vahe 4, veesi 1 ki he 5, ke malanga ʻaki e Tohi Tapu. ʻOku kamata ʻaki ʻo pehē, ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ʻoku ʻoʻona e puleʻanga, pea mo Sīsū Kalaisi, ʻa ē ʻoku ʻene ke ne fakamaau ʻa e moʻui mo e mate, ke ke malanga ʻaki ʻa e folofola. ʻA e malanga ʻaki e Tohi Tapu. Faingamālie, mei ʻikai ke faingamālie, akonaki, fakaʻilo hala, fakatonutonu, valoki, fai he anga kātaki ʻaupito. ʻA ia, ʻosi ʻilo pē ʻe he Tohi Tapu. Ko e ʻosi e taimi ia ko eni ʻoku tau ʻi ai, ko e kuonga eni ʻoku fehiʻa e kakai e fanongo ki he moʻoni ʻo e Tohi Tapu. Tau hangē tautolu ko e fakamatala ko ē ki he feilaulau ko ē naʻe fai ko ē ʻe Keini. Tautolu mo ʻetau fuʻu feilaulau ʻo fata atu ki he ʻao ʻo e ʻOtua, pe ko e ngaahi fuʻu feilaulau he konifelenisi, pe ko e feilaulau misinale, pe ko e hā e ngaahi fuʻu feilaulau. Ka naʻe ʻikai ke tau fai tautolu ʻene fekau. Naʻe ʻikai ko e meʻa naʻe fekauʻi mai ʻe he ʻOtua ke fai ange kiate ia. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi e meʻa ko ia, ke tau tuʻu tautolu pē ʻa e fakamaauʻanga ʻo e ʻOtua, ʻa au mo koe. Ko koe ʻoku ke lau kovi mai, ke kape mai, ke taukae, pea ke fakakata ʻaki e ngaahi meʻa ko eni. ʻOku fiefia pē au ai. Ko e ʻilo ia ʻa e ʻaho te tau tuʻu ai. Ka ko e ʻuhinga ʻeku fakamatala, te tau tuʻu he fakamaauʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku vave pē ʻosi ʻetau taimi mei heni. Taʻu ʻe 70, 80, ʻoku ʻikai ko ha taimi lahi ia. Aʻu 90, Siʻisiʻi pē. Ko e moʻui ko ē ʻoku palōmesi mai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu ko e moʻui taʻengata. Pea ko e moʻui taʻengata ko ē ʻoku tuʻu ia he fonua ko langi ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa e Saame 87. Pea ko e leva e ngaahi meʻa lalahi ʻe tolu ʻoku ou fakaʻamu ke tau tokanga ki ai, tokanga ki ai e Saame fekauʻaki mo e fonua ko eni. Ko e ʻuluaki pē, ko Saione, ʻa ia ko e fonua fakalangi, ko Saione, ko e kolo naʻe langa ʻe he ʻOtua. ʻA ia ko e Saame 87, veesi 1 ki he 3, fanongo pē kau lau atu. Ko e Saame ʻa Haʻa Kola, ko e taʻanga. Ko e meʻa kuo ne langa ʻi he ngaahi moʻunga tapu na, ʻoku ʻofa ki ai ʻa Sihova. ʻIo, ʻoku ne ʻofa lahi ki he ngaahi matanikolo ʻo Saione, ʻi he nofoʻanga fua pē ʻo Sēkope. Fungani ʻa e talanoa ʻoku kau kiate koe, siʻi kolo ʻo e ʻOtua ē, Sila. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e ʻamanakiʻanga eni ʻo kitautolu Kalisitiane, ko e meʻa ko ē ke tau manavahē ai kitautolu ki ha meʻa ʻi he māmani ko eni. Ko e hā ʻenau meʻa ʻe fai? Talamai ʻe Sīsū, ʻio, te nau lau mahalo toʻo ʻetau moʻui, toʻo ʻetau ngaahi lakanga faifekau, ko e hā, nau lava lauʻikoviʻi kitautolu, ʻoku ʻikai ke nau mafai kinautolu ke lī hotau laumālie ki hē. Ko e meʻa mahuʻinga ia. He ʻoku ʻi ai hotau kolo kitautolu. Talamai ʻe he ʻaposetolo ko Paula, ko hotau kolo ʻoku tuʻu ʻi langi. Tau ʻamanaki ke haʻu mei ai hotau fakamoʻui, ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia te ne liliu ʻa hotau sino mate ko eni ke ala anga mo hono sino langilangiʻia. Ko e meʻa ʻoku totonu ke fakatokangaʻi kiate kitautolu kotoa pē, ʻoku ʻikai ke tau ngāue tautolu he māmani ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke u fehiʻa atu kiate kimoutolu, siʻi kakai ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama, pe ko moutolu fehiʻa mai ki he polokalama ko eni, mou taukae ʻoku fai, mole ke mamaʻo. ʻOku ʻikai ke fai ha taha fehiʻa kiate kimoutolu, ʻoku fai e polokalama ko eni he ʻofa. Ko e fakaʻamu te mou fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, pe ko e faifekau koe, pe ko e tangata malanga koe, pe ko e hā e lakanga mo e tuʻu, ko e houʻeiki, pe ko e naʻa mo ʻEne ʻAfio. Pea mou fanongo ki he polokalama ko eni, pea mou fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, mou tafoki ai ki he ʻOtua ke tau maʻu moʻui ʻiate ia. Koeʻuhi, kātoa hotau ngaahi lakanga he māmani ko eni ʻikai ke ne lava ʻo ʻave kitautolu ki langi. Meʻa pē taha. Ko Sīsū kuo ne pekia. ʻAve ai ʻeku hia, ʻave ai hoʻo hia. Fakatoetuʻu ia. Naʻe telio ia ke tanu ai hotau tangata motuʻa. Fakatoetuʻu ia koeʻuhi ke tau fai ʻaki ha moʻui ʻoku foʻou, tau ʻamanaki he moʻui taʻengata mo e toetuʻu ʻo e sino. ʻA ia ko e talanoa ko eni ʻoku talamai, ko e ʻOtua naʻa ne langa ʻa e kolo ko eni. Ko e hā hono mahuʻinga? Koeʻuhi ʻoku moʻoni ia. ʻE tuʻu e kolo ko eni ʻo taʻengata. Meʻa ʻoku langa ʻe he ʻOtua ko e meʻa ʻe tuʻu ʻo taʻengata. Naʻe fakatopē ʻe he ʻOtua ia ʻa e māmani ko eni. Pea kuo ʻosi talamai pē ʻe he ʻOtua ia kiate kitautolu ʻa e ikuʻanga ʻo e māmani ko eni. ʻE tutu ʻo vela ʻo vai ʻa e meʻa kotoa pē, 2 Pita vahe 3, veesi 8 ki he 9. ʻA ia ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ʻetau fakaongo ki he folofola ʻa hotau ʻOtua, ʻoua te tau fāinoa pē, ʻoua te tau fanongo holo ki he kakai ʻoku nau talamai ko e taʻu ʻe fitu e fakamamahi, ko e meʻa ʻoku tau ʻiloʻi, ʻio, ʻe fai e punakaki. Ka ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe tutu ʻo vela ʻo vai e meʻa kotoa pē he māmani ko eni. Pea ko e kakai ko eni, ko e māʻolunga mo e kakai maʻu mafai he māmani ko eni. Toʻo pē mānava ʻa e ʻOtua meia kinautolu pea nau hoko ko e efu. Meʻa efu tatau pē mo kitautolu. Ko e hā e tangata meʻa vaivai ke tau ilifia, ke lau ʻe ʻAisea vahe 51. ʻA ia ko hotau kolo ia ʻo kitautolu, ko e kolo langa ʻe he ʻOtua. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu ko e kolo ko ia ʻoku ʻi ai hotau fale ai naʻe langa ʻe he ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ke ngāue e ʻOtua ʻoku fai, ngata ʻene langa e kolo, langa hotau fale ai. Talamai ʻe Paula ʻi he 2 Kolinitō vahe 5, ʻoku ne ngaohi kitautolu. Ne ngaohi kitautolu ke tau taau ke nofo he fale ko ia. ʻIkai ko ha ngāue ʻa hotau lakanga, pe ko ha ngāue ʻa hotau ngāue he siasi. Naʻa mo ʻetau ngaahi ʻaukai, mo e hā fua e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau fai fakalotu. Maumau taimi kotoa e ngaahi meʻa ko ē, ʻoku ʻikai ke ne lava e ngaahi meʻa ko ia ke ʻauhani ʻa e holi kovi hotau kakano. ʻOku ʻi ai e kakai ʻoku nau haʻu mo e lea ʻa e Laumālie ke ʻalu ki hē, ʻalu ki hē. Tuʻu maʻu pē folofola ʻoku talaange kiate kinautolu, ʻoku mou ʻilo, ʻe anga fēfē ʻetau ʻilo ko e Laumālie ʻoku lea kia kimoutolu? Ko e meʻa pē ʻoku tau ʻilo ai ko e ngāue ʻa e Laumālie ko ia ʻiate kitautolu, ke ʻai ke mate ʻetau ngaahi holi kovi hotau kakano. Kapau ko e ngaahi meʻa ʻoku lea ki ai e Laumālie ko e ngaahi meʻa ke hā, ke tau fie hā ai, ke hā ki tuʻa, tau ō kia hai mo hai, mole maumau taimi, maumau taimi ai. He ko e Laumālie ia, ʻoku haʻu e Laumālie ʻo e ʻOtua ia ʻo lilingi mai kiate kitautolu ke ne fakamoʻoni hotau loto. Hono mole ʻetau ngaahi angahala, pea ne fakapapauʻi kiate kitautolu ko tautolu e fonua ko eni. He ko e meʻa fakaʻamanaki ia. Hangē ko e lau ko e tipōsiti ia. Ko e tipōsiti ia ko ē ʻa e ʻOtua. Ko ʻene hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻilongaʻi kiate kitautolu ʻoku ʻotautolu ʻa e fonua ko eni. Ko ia hotau tofiʻa. Sio ko e kolo ē, ʻoku ne ʻofa lahi ki he ngaahi matanikolo ʻo Saione, nofoʻanga fua pē ʻo Sēkope. Tau nofo tautolu he māmani ko eni. Moʻoni pē ʻoku tau ʻilo tautolu e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ka tau fekuki ai tautolu mo e ngaahi mamahi kehekehe. Pea ʻoku moʻoni pē ko e ngaahi meʻa ko e ʻofa ko ē ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, naʻe pehē ʻene ʻofa kia Lāsalosi. Neongo naʻe puke ʻa Lāsalosi. Ka naʻe mahino ʻene ʻofa kia Lāsalosi, naʻe tuku pē ʻa Lāsalosi ke ʻalu pē ʻa Lāsalosi pekia, pea telio, pea ʻosi e ʻaho ʻe fā ia ʻo e nofo ʻa Lāsalosi, koeʻuhi he ko hotau ʻOtua tautolu ʻoku misiteli ange ʻene ʻofa kiate kitautolu. Ka ko ʻene ʻofa ē, te ne fakamoʻui. ʻA ia ko e kolo ko eni, talamai ko e kolo ē ʻoku ne ʻofa lahi ki ai, ki hono nofoʻanga fua pē. Sio, ʻoku fakamatala eni ki Saione, ko ena ʻoku tuʻu ʻi Selusalema, ka ko e vīsone eni ia ʻo e Saione fakalangi. Manatuʻi ko e ʻuhinga e tuʻu e kolo ko Selusalema, tuʻu e temipale, ʻafioʻanga e ʻOtua ai. Ko e fakatātā pē moʻoni meʻa ko ē naʻe mamata ki ai ʻa Mōsese ko e moʻunga. ʻA e kolo fakalangi. Kolo tapu ko ē ʻOtua, ʻafioʻanga ʻo ʻElioni. ʻA ia ʻoku lau ki ai e Saame 46. Pea ʻoku fungani ngaahi talanoa ʻoku kau ki he siʻi kolo ʻo e ʻOtua. Manatuʻi ʻa ʻEpalahame. ʻEpalahame naʻe nofo ʻamanaki he kolo, naʻe talaange ko ē ʻOtua ko ē ki ai, ke tuʻu ʻo ʻalu mei hono fonua ki he fonua te u toki fakahā kiate koe. Naʻe ʻikai ke talaange pe ko fē. Faifai ʻene haʻu pea talaange ʻe he ʻOtua ke sio ki he fonua ko Kēnani, te ne ʻoange e fonua ko ē, fonua ko eni maʻu ʻe ʻIsileli he ʻaho ni. ʻA eni ʻoku fakafekiki e ngaahi fonua, ʻa eni ʻoku fakaʻamu e ngaahi fonua ke fakaʻauha ʻa ʻIsileli mei honau fonua. Ko e fonua naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua, palōmesi ange ʻe he ʻOtua maʻa ʻEpalahame mo hono hako. Ka naʻe nofo ʻa ʻEpalahame ia, naʻe ʻikai ke ne maʻu ia ha ʻinisi kelekele ʻe taha he fonua ko ia. Naʻe palōmesi ʻe he ʻOtua ki hono hako. Ka naʻe talaange ke mahino leva kia ʻEpalahame ia. Tā ko e fonua fakalangi ia ʻoku nofo, talamai ʻe Hepelū vahe 11 veesi 10 kiate kitautolu. Ko ʻEpalahame naʻa ne nofo ʻamanaki kolo ʻoku ʻoʻona e ngaahi tuʻunga. ʻA ia ko hono fakafuofua mo hono tufunga lahi ko e ʻOtua. Talamai leva ʻe he Saame 90 veesi 17, tau fakaʻamu kitautolu ia ke ʻomai e fakaʻofoʻofa ko ē ʻo e kolo ko eni ʻoku ngaohi ʻe he ʻOtua. Fakaʻofoʻofa ʻoku totonu ke ʻomai e fakaʻofoʻofa ki heʻetau moʻui. Koeʻuhi ke mahino ko e kakai kitautolu ia ʻo e kolo ko ia. Tau nofo pē tautolu heni. Ka ʻoku fakaʻofoʻofa ʻetau moʻui ʻatautolu ia. He fakafonu ʻofa, fakafonu kitautolu e ʻofa ko ē, e ʻofa ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku toka ki he kolo ko ē ʻoku ʻi ai hotau ʻapi ai. ʻOku ʻomai e ʻofa ko ia fakaʻofoʻofa ʻaki ʻetau moʻui, fakafonu ʻaki ʻetau moʻui, ke fonu ʻofa ʻetau moʻui he meʻa kotoa. Manatuʻi ko e fua ia ʻo e tui ʻiate kitautolu, ko e ʻofa. ʻIate kitautolu e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki, ko hotau ʻOtua. ʻA ia ko e lau ia ko ē ʻa Mōsese ki he Saame 90 veesi 17. Kei ʻiate kitautolu e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki, ko hotau ʻOtua. Talamai ʻe Tēvita Saame 27, nofo ia ʻo siofi fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki he ʻaho kotoa pē. Koeʻuhi ko e fakaʻofoʻofa ʻoku talamai ʻe Paula kiate kitautolu ʻia 2 Kolinitō vahe 4. Tau siofi ko e folofola ʻa e ʻOtua, tau sio taʻepūlou ki he folofola ʻa e ʻOtua, tau hiki ia mei he langilangi ʻe taha. Langilangi ʻe taha. Ko hono ua, ʻikai ngata pē ko Saione ko e kolo naʻe langa ʻe he ʻOtua. Ko Saione, ko e kolo ʻo e kakai kuo fanauʻi foʻou mei ʻolunga. ʻA ia ko Saame 87 ē veesi 4 ki he 6. Nau pē kau lau atu. Ko Lēhapi mo Pāpilone, te u lau ʻiate kinautolu ʻoku ʻilo au. Lau foki ki Filisitia mo Taia, kae ʻumaʻā ʻItiopea, ko e taha ia naʻe fanauʻi ʻi hena. ʻIo, ko e meʻa ki Saione, ko e talanoa ʻe fai, ko meʻa mo meʻa ne fanauʻi ai. Pea ʻe fokotuʻu maʻu ʻe he ʻAfiona, ʻio, ʻa ʻElioni ʻe ia. ʻE lau ʻe Sihova heʻene tohi kakai ʻa e ngaahi faʻahinga, ko e taha ia naʻe fanauʻi ʻi hena, Sila. Ko e folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻIo, sio ki he fakaofo, ko e tala eni ʻe Saame 87, ko Lēhapi, ʻa ko Lēhapi, naʻe ngāueʻaki ki ʻIsipite. Pāpilone, fonua naʻe fakapōpulaʻi ki ai ʻa ʻIsileli. Tatau pē mo Lēhapi. Filisitia, fonua naʻa nau tau maʻu pē, pea mo ʻIsileli. Ka ko e ngaahi fonua muli, ngaahi fonua eni naʻe ʻikai ke kau ia he lau ʻo e kakai ʻa e ʻOtua. Taia, ko ʻItiopea. Sio ki he, talamai leva ia, ʻe lau ʻa e kakai mei he ngaahi feituʻu ko ia naʻe fanauʻi kinautolu ʻi hena, ʻi Saione. ʻIo, ko e meʻa, ʻe veesi 5, ko e meʻa ki Saione, ko e talanoa ʻe fai, ko meʻa mo meʻa naʻe fanauʻi ai. Pea ʻe fokotuʻu maʻu ʻe he ʻAfiona, ʻio, ʻa ha ʻēlioni ʻe ia. Te ne fokotuʻu maʻu e kakai ʻoku fanauʻi. ʻA ia, ʻoku fanauʻi foʻou kitautolu ia mei ʻolunga. Manatuʻi e lea naʻe fai ko ē ʻe Sīsū kia Nikotīmasi, Sione vahe 3, veesi 7, ʻoua te ke ofo Nikotīmasi. He ʻoku pehē atu kuo pau ke mou fanauʻi foʻou mei ʻolunga. ʻIkai ke fakamatala e fanauʻi foʻou mei ʻolunga. Ko e fanauʻi foʻou mei ʻolunga, ko e meʻa ia ke pehē ke te toe fakamatala. Ko e fanauʻi foʻou mei ʻolunga, ko e meʻa ʻoku mamata ki ai e kakai kotoa pē ia ʻi heʻete moʻui. Nau mamata ki he fua e Laumālie ʻete moʻui. Ko e foʻi fua foki e Laumālie ʻoku taha pē. Ka ko e ʻata ko e ʻofa, ko e anga mokomoko, ko e melino, ko e anga ʻofa, ko e anga kātaki, anga fakamaʻumaʻu, ko e fiefia. Ko e meʻa ʻoku totonu ke hā he moʻui ko ē ʻa kitautolu. ʻOku ʻikai ke pehē ia ko e fanauʻi foʻou kitautolu mei ʻolunga pea talamai, ʻō, ʻalu ki hē, ʻalu ki hē. Talamai e Laumālie ke ʻalu ki ʻIsileli, te u ʻalu ki fē. ʻIkai, ko e meʻa ʻoku totonu ke fakakaukau pē tautolu, ʻō, tau fie ʻalu ki ʻIsileli, kimautolu ʻe mau, ʻikai ngata ko ʻeku tauhi, naʻa mau palani mautolu ke mau ō ki ʻIsileli. Taʻu eni ʻe ono ʻemau palani ki ʻIsileli pea. Pea ko e taimi naʻe ʻikai ke mau ō ai mo e hoko ko eni e tau ko eni he 2023. Pea mau toe palani mai meʻa ki he taʻu ni. Pea haʻu mai pē ki Tīsema, ongoʻi pē mautolu ʻoku hanga mai e ʻEiki kiate kimautolu ke tuku. Teʻeki ke mau ʻilo mautolu ʻe hoko e tau ko eni mo Iran mo e meʻa ko ia. Pea mau hanga mautolu ʻo kaniseli e meʻa ko ē. ʻIkai ke, ʻoku ʻi ai pē ʻū meʻa pehē, fai pē ʻe he ʻOtua ia kiate kitautolu e ngaahi ngāue, ka ko e ʻuhinga ʻeku talanoa, ʻoku ʻikai ko e fakaʻilonga e Laumālie ko ʻete ʻalu ki fē, ʻalu ki fē. Fakaʻilonga e Laumālie ia ʻoku fakafonu ʻofa atu. Manatuʻi ko e ngaahi mafai fakalaumālie. Fakamatala ki ai ʻa Paula ʻi he 2 Kolinitō vahe 12. Ko e mafai faitoʻo, ko e mafai palōfisai, mo e hā fua e ngaahi mafai. Pea ʻosi ko e fakaʻosi ko e vahe 12 pea pehē mai leva ʻe Paula, ka te u tala atu e hala ʻoku fungani. Pea tau hoko leva ki he vahe 13. ʻA ia, taimi lahi ʻoku faʻa lau e vahe 13, e talanoa ko ē ki he ʻofa. Ko e ʻofa, faʻa kātaki, mo anga mokomoko. Te u hoko pē ko e ukamea ongo, pe ko e simipale tatangi pē ʻo kapau te u tui ʻo hiki moʻunga, pea u lea he lea kehekehe, pea u liʻaki ʻeku moʻui, koeʻuhi ke tāmateʻi au, koeʻuhi ke mate ʻaki e tui, pea hiki, pea hanga heʻeku tui ʻo hiki e moʻunga. Kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai e ʻofa, talamai ʻe Paula, ko e ukamea ongo pē. He ko e fakaʻilonga ia e kakai kuo fonu ai e Laumālie, ko e kakai kuo fonu ʻofa ʻenau moʻui. ʻOfa ki he ʻOtua, ʻaki kotoa ʻenau moʻui. Ko e ʻofa ki he ʻOtua ʻoku tauhi ʻene folofola pea ʻofa ki he kakai kotoa pē, ʻo tūkuingata ke ʻaonga, neongo pē pe ko hai, talanoa ko ē e himi 594 ko ē ʻa e Uēsiliana. Kehe, ʻe tohi, ko e kakai ko ē ʻo e kolo, ko e kakai ʻe fanauʻi mei Saione, fanauʻi mei ʻolunga, pea ʻe pukepuke maʻu ʻe he ʻElioni ʻe ia. Meʻa mahuʻinga ʻaupito ia. He ʻoku tokolahi e kakai ʻoku nau kamata e moʻui faka-Kalisitiane. Nau sio ai e kau faifekau, nau kamata lelei, nau malanga ʻevangeliō, tui pē ʻoku mou ʻilo e kakai pehē. Nau ō tuʻu holo malanga e folofola, nau hoko ko e kakai falalaʻanga he siasi. Nau tafoki pē, nau ʻalu pē nautolu ʻo ʻoafe. He ʻoku sai kotoa pē kamata, sai kotoa pē hoʻo tali ʻa Sīsū mo e fua. Ka ko e meʻa mahuʻinga ke ke fakaʻosi ʻa hoʻo moʻui ko e Kalisitiane koe. Ke tauleleiʻi e fakapuepue, talanoa ko ē Hepelū vahe 12. Fakamamaʻu kia Sīsū, pea lele ke aʻu. Ke tau tau ʻa e tau lelei, ko e tau lelei, ko e tau ʻo e tui pīkitai. Mou ʻilo ko e meʻa pē ʻe taha ʻoku feinga ʻa Sētane ke toʻo mei heʻetau moʻui ko ʻetau tui. Falala kakato ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni, ko e ʻi he siasi. ʻI he folofola kātaki, folofola ʻa e ʻOtua ia Malakai. Naʻe lāunga e kakai ʻo pehē tokua kuo lahi e ngaahi meʻa ʻoku ʻeke ʻe he ʻOtua kiate kinautolu pea folofola mai e ʻOtua. Fakamaau ange naʻa ta tāpuni ʻaupito e falelotu, ke ʻoua naʻa toe lele ʻo lotu ai. Fakatupu houhau ʻaupito ʻenau ō mai mo e ngaahi feilaulau naʻe ʻikai ke tuʻutuʻuni ia ʻe au. Malakai vahe ʻuluaki ē. Koeʻuhi he fakatapuaʻi pē hoku huafa ʻoku ʻi māmani. Feituʻu kotoa pē te u ʻalu ai. ʻĒmosi. ʻĒmosi vahe 5 ʻoku talanoa ai kiate kitautolu pē. ʻOku ou fehiʻa ki hoʻomou ngaahi hiva. Ngaahi pou hiva ko eni ʻoku fai. Pou hiva e kakai. ʻOku ʻikai ke nau lolo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Mou pehē, mālie e ngaahi pou hiva, pea mo e fuʻu kau ifi mo e feingaʻi ke tau Mole hotau taimi ako hiva. Folofola mai ʻOtua ia ʻe ʻĒmosi. Kuo fehiʻa au ki hoʻomou ngaahi leʻo, hoʻomou ngaahi hiva. Kuo fakaʻamu au ke tuku ke tafe fakakonisitūtone mo e faitotonu. ʻA ia ko ʻene fakaʻamu ke moʻui e folofola ʻa e ʻOtua he lotolotonga hono kakai. Ko e meʻa mahuʻinga ia ki he ʻOtua, ʻa ia ko e talanoa ia ko e te ne hanga fakatuʻumaʻu hono kakai, te ne hanga fakatuʻumaʻu kitautolu, te ne puke maʻu, ʻa ia ko e sio ki he kakai ʻe fanauʻi he kolo. Ko e fakamatala ko eni ko e tau talanoa ki ai, ʻa ko e poini hono ua. Talamai kiate kitautolu. Ko e meʻa ko ē ki Saione, ko e talanoa ʻe fai pē eni, ko meʻa, mo meʻa naʻe fanauʻi ai, pea ʻe fokotuʻumaʻu ʻe he ʻAfiona, ʻio, ʻElioni, ʻe te ne fokotuʻumaʻu kitautolu, te ne puke maʻu kitautolu. Ko au ʻoku ou fakaʻamu au ʻeku moʻui, ke ʻoua naʻa moʻui au fuoloa ange ʻi he māmani ko eni pea u liʻaki ʻa e ʻOtua, pe ngalo e ʻOtua, kuo lahi e loto ngalongalo ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou kole au ki he ʻOtua, ka ngalo e meʻa kotoa pē, ʻoua naʻa ngalo hoku ʻOtua. Koeʻuhi, kuo ne hamusi ʻeku moʻui mei he takele ʻo Hētesi. Lau ia ko e Saame 86 naʻa tau sio ki ai he uike kuo ʻosi. Ko e talanoa ko eni, ko e talanoa eni ʻo Saione, ko e fanauʻi kitautolu, te ne fakatuʻumaʻu kitautolu. Pea ʻe lau ʻe Sihova heʻene tohi kakai e ngaahi faʻahinga, ʻō, ko e taha ia naʻe fanauʻi hena. ʻOku ʻi ai naʻe fanauʻi ʻi Saione. ʻA ia, ʻilo ʻe he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke pehē ia te tau fakangalingali pē kitautolu ia. ʻIlo ʻe he ʻOtua, tohi ʻi heʻene tohi ʻa e kakai kuo fanauʻi foʻou. Manatuʻi ko e fanauʻi foʻou, talamai, talanoa ki ai ʻa Sione vahe 1, veesi 12 mo e 13. Naʻa ne haʻu ki māmani, veesi 11, ka naʻe ʻikai ke tali ʻe māmani. Ka ko kinautolu naʻa nau tali ia, naʻe fakamafaiʻi kinautolu ke nau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ko e kakai ʻoku nau talamai nautolu ʻe tokua, ʻio, moʻoni pē te tau maʻu kitautolu e māʻoniʻoni ko ia. He ko ʻetau fanauʻi foʻou kitautolu, ko ʻetau tali e meʻaʻofa, ʻaki ʻetau tui, ko ʻetau tali e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua, hono Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ne fai ʻaki e fakatupu foʻou kitautolu, ne ʻomi ki hotau loto e fakafoʻou moʻui. Ke kehe ʻetau moʻui. Talamai leva kakai tokolahi, he ʻikai ke lava ke tau matanga tautolu mei he angahala, ko e kau angahala kitautolu. Ka ʻoku ou fakaʻikaiʻi ʻa e meʻa ko ia. ʻA ia ʻoku nau fehuʻi, ko fē ha māʻoniʻoni? Ko e māʻoniʻoni au. Ko e māʻoniʻoni au. Ko e māʻoniʻoni ko ē kapau ʻoku ke maʻu ʻa Kalaisi Sīsū ko ho ʻEiki, kuo hoko ʻa Sīsū Kalaisi ko hoʻo māʻoniʻoniʻanga ia. Ko e kau māʻoniʻoni, ʻoua te tau nofo pē ʻoku tau kei tangata, tau kei vaivai. ʻOku ʻikai ke fakaʻamu ke fanongo, ʻoku ʻikai ke pehē leva e Kalisitiane. Ko e kakai ʻoku nau kei nofo he kovi. Kakai ʻoku nau kei fakaava e matapā e angahala heʻenau moʻui, ʻoku nau kei nofo lau pē, ʻō, tau kei tangata pē, ʻō, heʻikai pē lava ke toʻo e angahala mei heʻetau moʻui, he ʻoku faifai pē ʻoku ʻi siokovi ko e kaungāʻapi. ʻIkai. Ko siokovi ko e kaungāʻapi ko e fua ia e kakano. ʻOku talamai ʻe tautolu ʻi Kalētia vahe 5. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻoku fua e kakano te ne maʻu tofiʻa he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku ou fakaʻamu, lau ia tautolu ko e kakai pē ko e ʻaho ni ʻoku tau fanongo, fekolosiʻaki e tala e lotu mo e ngaahi meʻa pehē. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke ʻai ke moʻoni. ʻOku ou fakaʻamu ke tau ngāueʻaki pē lotu ko e meʻa fakatupu koloa pē, meʻa ʻoku ou fakalea maʻu pē ki ai. ʻOua te tau haʻu pē ki he lotu, kau faifekau, ko e ʻai pē ʻetau kiʻi lotu, koeʻuhi tokua maʻu ha faingamālie ʻoku kiʻi foha ke ʻalu ako faifekau. ʻOku ʻikai ke fakaʻamu ʻeku foha ke haʻu faifekau, koeʻuhi ko e faifekau. ʻOku ou fakaʻamu ʻeku foha ke ne ʻiloʻi ʻa Sīsū Kalaisi ko e ʻEiki ia, pea tui pīkitai ki ai, ke ne maʻu e moʻui taʻengata. Ko e meʻa mahuʻinga. ʻE talamai kiate kitautolu ʻe he folofola ko ia ʻa Sīsū ko ē naʻe fai ki ai ʻa Luke vahe 10. Mahalo ʻe tukulolo mai e ngaahi mafai fakatēvolo kiate kitautolu hangē ko eni, mahalo pau ke siʻi moʻui heni, pau fakalotolahi kiate koe, ko e pē siʻi kakai ʻoku nau talamai. Mahalo ē, ka ko e meʻa mahuʻinga ē. Ko e meʻa mahuʻinga, ʻa e tohi hotau hingoa, ʻa e tohi ʻo e moʻui. ʻE anga fēfē hoʻo ʻilo ʻoku tohi hotau hingoa ē? Ko e ʻuhinga he ʻoku fakamoʻoni e Laumālie ʻo hotau loto kuo fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Pea ko e Laumālie ʻoku fakamoʻoni hotau loto ko e fānau kitautolu ʻa e ʻOtua. ʻOku ne nofo ʻiate kitautolu ʻo tataki kitautolu he ʻaho kotoa pē ke tau fehiʻa ki he angahala. ʻOku ke fehiʻa ki he angahala, ko e tokotaha ʻoku tataki ʻe he Laumālie. Ko e fakaʻilonga ia e kakai ʻoku kei moʻui he kakano. Ko e fakaʻilonga e lotu tuʻasino pē. Ko e lotu pē ʻo tuku ki hē. Pea fai meʻa ke fehangahangai moʻui ia. Pea mo e anga mo e lotu ko ē ʻoku lau. Sai, ko hono fakaʻosi ē, meʻa hono tolu ko ē ʻoku ou fakaʻamu ke ʻomai. ʻA ia ko e poini fakaʻosi ia ko e talanoa ko eni ki Saione, kite Saione. ʻOku ʻikai ngata pē ko e fonua, ko e fonua kuo langa ʻe he ʻOtua, ko e fonua ʻo e kakai kuo fanauʻi foʻou mei ʻolunga. Ko Saione, ko e kolo ʻo e faʻahinga ʻoku maʻu fiefia mei he ʻOtua. ʻA ia ʻoku ou fakaʻamu foki, he pehē ʻe he kakai ʻoku ʻotomētiki pē ʻalu ʻa e kau faifekau ia ki langi. Ka ʻosi fakamatala pē ʻe au ia makatuʻunga ia, ʻia Mātiu vahe 23. ʻOku ʻikai ko e faifekau ia, ko e meʻa tatau ko e kau faifekau. Kapau ko e faifekau koe, ko e kakai faingataʻa taha kitautolu ke hū ki langi. Ko e tau falala kitautolu, tau māʻoniʻoni, tau falala hotau lakanga, tau falala he tafe lelei ʻa e lotu. Manatuʻi e lau ʻa Sīsū ko ē ki he kau Fālesi mo e kau sikalaipe, ʻoku nau mounu ʻaki ʻenau lotu lōloa mo e totoka ʻenau ngaahi kupukupuʻi lotu, ka nau siʻi fakaehaua e kau masiva mo e kakai ke ō mai ʻo langa ʻaki e ngaahi falelotu, ngaahi meʻa ʻoku, ngaahi palani, ngaahi meʻa fakamatelie, ʻoku nau nofo tokanga, ke ʻoua ke nau tokanga ke langa e moʻui ʻa e siʻi kakai ko ē ʻoku ō mai ʻo tuku mai ʻo fakafalala mai ʻenau tauhi kiate kitautolu. He ʻikai ke ʻi ai ha kakai ia ʻe hū mo honau lakanga, pe ʻoku ʻikai ke faʻa hū ia ha kakai ia ki langi ko e siasi. Mole ke mamaʻo, naʻa mo e kiʻi kāingalotu ʻoku ou tauhi. Ko e kakai ʻe hū ki langi, kakai kuo fanauʻi foʻou ʻenau moʻui, fakamoʻoni e Laumālie ʻo hotau loto. Ko e fānau kitautolu ʻa e ʻOtua. Ko e fānau kitautolu ʻo e kolo ko ē. Ko e fānau kitautolu ʻo e ʻOtua ko ē naʻa ne langa e kolo ko ē ʻoku toka ki ai ʻene ʻofa. Ko e fānau kitautolu ʻa e kolo ʻo e ʻOtua. Kuo fanauʻi foʻou kitautolu pea ʻoku ʻikai ke tau kei lata kitautolu ʻi māmani. Koeʻuhi he ʻoku tangi hotau laumālie ʻatautolu. Tau fehiʻa he lahi e ngaahi mamahi mo e ngaahi faingataʻa ʻa e māmani ko eni. Tangi hotau ʻatamai, ko langi hotau, pea fakaʻosi leva. ʻE ngata pē ko Saione naʻe langa ʻe he ʻOtua, ʻa ia naʻa ku lau ki ai. Naʻe langa ʻe he ʻOtua, ko e kakai kuo fanauʻi foʻou ʻe he ʻOtua, ka ko e kolo ʻo e kakai ʻoku maʻu fiefia mei he ʻOtua. Fanongo pē kau lau pē veesi, ko e veesi fakaʻosi pē. Pea te nau hiva, hangē ha kau meʻe, ko hoku ngaahi matavai kotoa ʻoku ʻiate koe. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Kiʻi Saame nounou pē, Saame 87 veesi pē 7. ʻA ia ko e veesi hono 7, te nau hiva hangē ha kau meʻe. Mo e meʻa ʻe talanoa ko ē ia ʻa ʻEfesō ko ē ki he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOua te mou konā ʻe kau mālohi kae tuku ke fakafonu, toutou fakalea, toutou fakafonu ʻaki kimoutolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea koeʻuhi ke mou hiva mo tā ʻi homou loto ki he ʻEiki. ʻA ia ko e meʻa ʻoku hiva mo tā hotau loto ki he ʻEiki. Koeʻuhi ko e Laumālie ʻoku ne tā e taimi ko ē ʻe tau laka, he tau laka fakatatau ki he Laumālie. Pea toki fakamatala leva ʻa Paula ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku hā ʻi tuʻa, ʻEfesō vahe 6 ia. ʻOku hā leva ia ʻi tuʻa ʻiate kitautolu, ko e fetukuloloʻaki ʻa e husepāniti mo e uaifi. Fēfē siʻomou ngaahi nofo mali? Ko e taha e ngaahi meʻa ʻoku faʻa haʻu maʻu pē kakai kiate au, tā mai, palopalema e husepāniti, kapau ko koe ia. ʻOfa mai, heʻikai tokoni ia ki hoʻo nofo mali, ʻo fakakaukau ko e uaifi koe ka ko e palopalema ko e husepāniti. Ko koe e palopalema. ʻIkai te ke lava koe ʻo liliu ho husepāniti. Pea kapau ko koe e husepāniti, ʻo fakakaukau ko e palopalema ho finemotuʻa. Heʻikai te ke lava koe ʻo liliu e finemotuʻa. ʻOua te ke pehē ko e palopalema e finemotuʻa. Ko e palopalema koe. Sio kiate koe pe ko e hā e meʻa te ke lava liliu ʻi hoʻo moʻui. Kole ki he ʻEiki ke liliu hoʻo moʻui. ʻA koe ʻoku ke pehē ʻoku palopalema ho nofo mali. Liliu hoʻo moʻui, kole ke fakafonu, ʻofa koe hangē ko Kalaisi kapau ko e husepāniti koe. Kole ke fakavaivaiʻi koe kapau ko e uaifi koe. Kole ke taumātoki he ʻoku ngāueʻaki ʻe he ʻOtua e ngaahi mamahi ko ē ʻetau nofo mali ke ʻomi kitautolu ki he vāofi mo e ʻOtua. ʻOua te ke fakakaukau te ke hiki mei he nofo mali ki he feʻauaki, tokua ke solova e nofo mali, ʻikai lava ia. Pe te ke hiki ʻo ʻalu ki he kau mālohi ke solova e nofo mali. Tafoki ki he ʻEiki. Hanga ki he ʻEiki ʻo kole ki ai e ngaahi meʻa. Ko e ʻuhinga ia. He ko e kakai ko ē ʻa e ʻEiki, kakai maʻu fiefia. Nau nofo he fiefia, ʻoku nau maʻu e fiefia ko ē ʻo e kolo ʻo ʻElohimi. Pea ʻoku ʻalu pē e talanoa ē ko ē ʻa Paula ko ē ʻi ʻEfesō vahe 5 ʻo aʻu ki he vahe 6. ʻO hoʻo talanoa ki he fānau, mou talangofua, ngaahi tamai, ʻoua te mou fakaʻitaʻi hoʻomou fānau. Pea fakaʻosi leva ki he pau ke tau ʻai e mahafu kotoa ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ke tau lava tauʻi hotau fili. Toʻo e pā ko e tui ke tali e ngaahi ngahau vela ʻa e tēvolo. Ko e tui foki, haʻu pē tēvolo mo e ngaahi ngahau vela, tuku mai ke te fakailifiaʻi kitautolu, talamai, lāunga e kau faifekau, pe lāunga e kakai, kape mai e kakai, koeʻuhi ko ʻetau lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Haʻu pē ke fakailifiaʻi kitautolu. Ka mou ʻilo e palōmesi ʻa e ʻOtua, talamai ʻe he ʻOtua. Meʻa naʻa ne lea ki ai, naʻa ne lea kia ʻIlaisa. Pea naʻa ne lea ai ki ʻIsileli taimi ko ē naʻe haʻu ai ko ē ʻa Senakalipe, ʻoku tokolahi ange kakai ʻoku kau mo kitautolu, he kakai ʻoku kau mo kinautolu. Ko e kakai ʻoku kau mo kinautolu, ko e kakano pē ia. Ko ia ʻoku kau mo kitautolu, ko e Laumālie, ko e ʻOtua ia ʻoku kau mo kitautolu. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku ne fakafiefiaʻi kitautolu, ʻoku fakafiefiaʻi kitautolu ʻe heʻetau ʻilo ko ē ko hotau ʻOtua ʻo kitautolu, ʻoku tuʻu maʻu pē ʻene talaʻofa ia. Pea ʻoku kau ia mo kitautolu. Tokolahi e kakai ʻoku kau mo kitautolu, e kakai ʻoku kape mai mei he tafaʻaki ko ē mo lāunga, mo hā fua e ngaahi hanu, hā fua e ngaahi meʻa ʻoku nau fai. ʻOku tokolahi e kakai ʻoku kau mo kitautolu. Ko e ʻuhinga ʻetau fiefia ai, ko hotau ngaahi matavai kotoa pē mei he ʻOtua. ʻA e mamahi, ko e ngaahi fiefia, vuovo pē ko ia. Ko e ngaahi mamahi, vuovo pē mo e ngaahi mamahi. Ko e kapau ʻe kāpui ʻa e tau, naʻa fakahonge au. ʻAtonai pē ʻoku ngaahi matavai. Ko hoku tauhi ia, ʻikai te u masiva. ʻOku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. ʻA ia, ko e lau ia, ko e kakai ia ʻoku hanga honau laumālie ʻonautolu ki he kolo ko eni talanoa ki ai e Saame 87. Saione ko e kolo naʻe langa ʻe he ʻOtua. Saione ko e kolo ʻo e kakai kuo fanauʻi foʻou mei ʻolunga, mei Saione. Saione ko e kolo ʻo e faʻahinga ʻoku maʻu fiefia mei he ʻOtua. He ko e ʻOtua ʻa e matavai ʻo ʻenau meʻa kotoa. Fiefia, mo e ngaahi mamahi, moʻui mo e mate, masiva, pea mo e tuʻumālie. Meʻa kotoa pē. He ʻoku ʻikai ke fakanounou e nima ʻo e ʻOtua ia ke fai ha tokoni. Mau fakamālō atu ʻOtua, ko e folofola ko eni ʻoku fai homau akonekina, mau fakahinohino. Fakamolemole kimautolu ʻOtua. Fakamolū homau loto maka. ʻAi muʻa ke hanga homau loto ki Saione. Fanauʻi foʻou kimautolu ʻOtua, mafi ke mau ʻinasi he fiefia ʻo langi. Fiefia ʻo e kakai kuo maʻu matavai ʻa e ʻAfiona. Meʻa kotoa pē. Lelei mo e kovi, mamahi mo e faingataʻa, masiva mo e maʻu meʻa. ʻOku meiate koe homau ngaahi matavai. Pea mo tāpuekina homau fonua, Tama Tuʻi ʻo Tupou Ono, Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu mo e Fale ʻo Tupou, ʻEiki Palēmia ʻo e fonua, mo e kau taki lotu mo kimautolu. ʻEiki ke fanauʻi foʻou ʻemau moʻui pea ngaohi kimautolu ke taau mo hēvani, moʻui taʻengata ʻia Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamanatu pē ʻetau ʻōlita fakafāmili, pongipongi mo e efiafi, pongipongi pe ko e efiafi. Tānaki mai ki he fānau ʻe koe fineʻeiki. Manatuʻi ko ʻapi pē ʻoku ngofua ai ke ke malanga, ke ke faifekau ʻa koe fefine. Ko ʻapi pē taha ʻoku ʻatā ai ke ke akonaki, fakahinohino mei he folofola ki he fānau ʻi ʻapi. Fai ʻe koe e fatongia ko ē ʻi ʻapi. Tuku falelotu ia, uke ho fekau ha motuʻa ke ʻalu ʻo malanga ʻi falelotu, ko e tonu ke malanga ʻi falelotu. ʻIkai ke ngata ai, lau ha vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē ke ʻosi e Tohi Tapu tuʻo taha he taʻu, ke ke maheni mo e ʻOtua ko eni ʻoku tau talanoa ki ai heʻetau ngaahi polokalama ʻa e kāinga lotu Tohi Tapu. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, talamonū atu ki he ngaahi langa ngāue kotoa pē, uike foʻou ʻoku tau kamata ni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.